Happy Father Day na lakpasida aigi video ju tabiriba imannabi Jason khwaipnokpu Rohitna kokna khurumjari baba hoi leminaringaida phajana luna chana lemino harau harau hek chakrakanda nungairoi aido video budi thagalage aigi baba ju leitre yam ningjinge baba do Happy Father Day na lakpasida mayam video da mu miyeng taminarase Baba, nacha yamna wari, nachagi kumai nang yengba ngammibo. Nang nachaga ibu thadoaga kaigi chatlino. Inaupa ichanipi khoidi kanana yengjinbiri. Nacha aina ahan charga senaraga leibiri baba nang yengba ngammibo. Nacha yamna wari, nachaga ibu amukdadi nuksina kunbiraro baba.